Evet, ikinci bölüme hoş geldiniz. Karıştırmaya başlıyoruz. Bir ellesek mi? Benim hiçbir işime yaramadı peçete. Aklıma geldi peçete. Şu anda şu şekilde slime'ımızla savaşıyor gibi hissettim kendimi. Bu arada benim yeterli çok fazla fotoğrafım, videom var. O yüzden yeterli olmayabilir. O zaman birkaçını silip tekrar yapabilirim bölümü. Hop. Şöyle karıştıralım. Şimdi elime alacağım da şimdi. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Ama bunu biraz daha koyup peçetemiz birazcık silelim. Bayağı bir geçti ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ay, bu bayağı bir topladı. Şöyle gezdirelim. Bakın, ben elime aldığımda sizin de gördüğünüz gibi, benim de bahsettiğim gibi yapış yapış oldu. Çok güzel oldu ya. Şöyle. Güzel oldu. Vallahi çok beğendim. Kendimi övmek için söylemiyorum ama. Bu arada sizlere söyleyeyim hemen. Halen benim güzel kanalıma abone değilseniz tek bir tıktan abone olun ve tek bir tıkla da videomu beğenin. Eğer 100 abone falan, evet 100 abone ya da 100 beğeni gelirse bu videoya, gerçekten sizler için daha da güzellerini çekeceğim. Başka slime videoları çekeceğim. Ama eğer beğenilmezse o zaman bir daha hiç, yani belki ama az slime videosu çekeceğim. Hop. Şu an bir şey çakmaya çalışıyorlar galiba, onun sesi geliyor. Bir daha elime alayım. Şunu Uy, çok yapışkan. Neyse. Evet. Yapışkanlığı azalıyor. Müthiş. Müthiş oldu. Müthiş bir şey oldu. Bu acayip güzel oldu. Bu bugüne kadar yaptığım en güzel ikinci slime. Diğer slime'larım da tam şurada. Onları da mükemmel oldu. Videomu beğenmeyi ve halen abone olmadıysanız olun. İkinci defa söylüyorum bunu. Çok güzel oldu. Bu arada ben şu nerede bıraksınız? Bıraksız suyumla yaptığımda turuncu oldu. Hatta şuradan alıp sizlere göstereceğim. Bu renge girdi. Diğeri de mavi. Bu şekilde. Ama bu benim en çok beğendiğim. Bu ikinci. Mavi üçüncü. Mavinin ben hiç olmadığını düşünüyorum. Ama tabii ki siz mavi güzel olmuş diye yazabilirsiniz yorumlara. Ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, beğenin. Ve daha güzel slime videolarımla karşınıza çıkayım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Böyle oldu slime'ım. Pembe oldu. Ve ben çok da beğendim bunu. Pembeliği şöyle bir pembe. Buradan daha iyi gözüküyor ama açık oldu pembem. Ve videomu beğendiyseniz beğendiğim tuşuna basın. Son kez söylüyorum. Görüşmek üzere.